Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Himachal Pradesh Kulu District along Albert B. Mesenpen SSB Platon B. Bravo Commandant Chipalongdun Lakhankar Pho Nilip constituency ke paro Dokhra Biarong Prodip B. Lapen Homsira Kiring P. Atum Asupo Akibisi Albert B. Alang liar taning kaniko Troxy and Bedlang Alang Pen Inut Obe Kimiang Bongpen Mesenpen Sastria Seva Bal Platon Nirkep Ang bong pen Platon B mate alang li pen Platon ke thoma tuma phat Parrot Commandant Chipalongdun Jong Pondet Sita Hinoni Athin non malom akai lage sor karalong pen borengang hoya phan isi ake mang thip ake thir thip jong si do pulo tangte joy ke pen mate mesen pen borengang hoy Chipalongdun non jong sitami lapuson Sastria Seva Bal Inut Owe Kimiang Bongpen Himachal Pradesh Kulu District Alongpen Platon Kithom Alongpen Commandant Kachapalongdun Lok Lake Lam Sukali Lasi Inut Albert Besitami Mithanga Hawaraphan Mate Nilip Araraphan Birta Kimi Lapen Mithanga Rongarop Sitami Birta Kimi Lapen Mithanga Sarpi Lapen Asar Boraphan Adonarap Puriar Hemisi Atoma Phan Sitami Birta Kimi Kiban Pithek Laki Niliparat mati Karbi Anglong rada Parmanlo Lapen Alangli Kacharli Laki Kepang Deng Dipu JNV Novodoy School along pensi Chepo Onlo Lapen 12 mati Ingdeng Krihini Ang Deng Abangke Golaghat JNV Novodoy School along pen Chepo Onpon Alangli Bikomang Deng Kacharli 2 laki Bachelor of Commerce Jorhat along pensi Chepo Onpon Tulo Alanglia Kemang SSB Mati Defense Anat Preparation Bombsi 2021 Aningkan Abangke Chipa Ondun Long Pamikalo Lasi Alangli Pen Arna Mapansitami Akero Pipon Athila Puson Kadukawi Platon Kithom Commandant Kachapalongdun Lok Laki Arna Mahirjumi Lopusi Kachuro Alamthi Chipeklangpon Lapenaki Jutsi Alangli Pen Karbi Anglong rada Tumaphan Kachuning Ripon Mati Lamthi Kachipaklang Ponke Lapuson Defense Sector Anatu Karbia Khayatum Sitami Jum Piklang Lapen Kom Piklang Apotsi Mithang Karbia Khayatum Sitami Apranganat Kengkam Kachijor Pon Bom Thekji Aphan Sitami Alangli Pen Pini Karbi Anglong rada Phan Than Pachinipon Kadong Karbi Anglong lapen kadok vera tumata nilimen ke Albert Bay nilip men ke Prodip Bay nilip men ke Homsira Kilimpi lapen nilirong ke Dokra Berong tukiola nili class 10 and deng Novodoy Difu men si ke pass lo lapen 12 ang deng Novodoy Golaghat men si tingol lo lapen nili degree become Jorhat men si nili lapen nili laso defense mande nili laso SSB journey ke lakuelo nili preparation mane physical lapen written preparation ke lakuelo nili laso a selection ke 2021 aningkan si nili written pidono lapen ana me ultimate laso written long undun si documentation lapen process do an selection process do an sa nili undun si pachim neng December 16 aningkan nili ta laso achatai laso training center lake ATC ad hoc training center SSB Shamshi Kulu District Himachal Pradesh from nili daklan si nili jopini December 11 an ke nili dikani si mate pini training ketan passing out parade arni lo lapen arna me hirjumi pen laso achatai lapen laso passing out parade lo nili number 3 platoon commander kilip pen ajok nili arna pandai hirjumi paper pig lo lapen non ke banji awe kimi tumhan same Karbi akhe tumhan same tum last defense sector same compik la hai jum pikla dasi non emerging la pen ke anji generation han same la emerging pi han same laso chutai la pen laso platform pen ni lam han same
Mahamaya boyhan se rong pen perang ke mai ki phapon. Matijong ni phai krisi adapor bhai kep apor malom pen. Mahamaya boyhan se rong ahin pen karbi kuru searching rumamai Mahamaya habar ahin pen perang ke mai ki phapon. Alang litum perang ke mai ki phalam thi laki KACCEM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Honghari aron bari maphan kaching hon ki peklang pon lapen RD ki pipon apathak Mahamaya Bhoyhan Serong Aradatum Kachurok Pajerpon Lapen non ki wangji Arni Reli ki pedopon jelong Chirap chitodun jipasi Ning jepon Lapen bongkrok Ahem parla Nangki Kim PG Aphan Bangso mobile number 7086090143 along nang humri pop pusi tuning report Bangso perang ke mai along wrong sir Samsing Hansi, Guru Sir, Ram Singh Hansi, Rong Perangki, Don Singh Tiso, Mikara Sir, Purno Hansi, Lapen Kling Dun Kling Sir Potum, Chitong Dun. Dok Mukapen Vaisong Tura, Karbi Anglong News. Tangte Kardom, Karbi Solang Doarat Doan, Lasi Alang Litumhan, Herangki Abutung Kebang Atumaphan An, Sitame Alang Litumhan Kardom Sipiglo, Kardom Pajirlo, Kardom, Lasi Pini Nilitum, Herangki Abutung Aphan, Nangkachohang pon alam theke lapuhin loye alangli than tuliram ronghang lak ilitum Karbi Anglong mate ilitum ahempi kecari pon ahem phulo lasi labangso ahem ripo alangli ilitum phan ikejapon kimisen angthek nili kathek dunlong maka kachelong dun lasi alangli Karbi kurusar amai alangli tumaphan kacerap kacitu dun thek lasi Karbi aron bari matumhan kacing hon hakku Karbi langrap pen aron lopu alangli kacini rata phan kapacin jam thek lasopot alangli phan Dr. Tuliram Rohang phan sitame nilihin pen suri surya kardom pajir iglo kardom lasi non alangli puthot alangli kemang pen dipu taralang solong alangli Rili kepado ponji aputhak nilitum dokmoka Bhoyhan Serong arat to an sitame ining aklong pen akache hok mate I aning kaching sam lasi nilitum ta un an bor idun po chetong dun je phan lasi pini pherangke abutung atung phan ke hang pon lahai aputhak si hang pon lo lasi nilitum athe aron barim do an nilitum Bhoyhan Serong lasi nilitum chiting ni nepin bongchin bongkrok nilitum chi ipon lo la so bongchin bongkrok ki ipon nilitum ta kopia posi bongchin bongkrok chi ipon ma la ilitum ta chuar kli chu phio tum isi arjan isi asembur arnam arjan la henlo pusi nilitum kachini pensi la so bongchin bongkrok ta nilitum tangni pon lo lasi non lang litum pherangke abutung atum la ana porn ka chi endun thek nang ka chi tongun thek aning kiding lapen Dolamara Cultural Complex along pre-Christmas celebration Pamanpon Sonsi Duarbaguri Lakhaingkora Trok constituency ke parlo Dolamara Cultural Complex along United Christian Forum Dolamara Hinpen Ingdeng Troxi pre-Christmas celebration Pamanpon Lapen Bangso Mai Chipahem Pupon Laki UCF Vice President Wilson Taropensi Mai Charipon Lapen Praise and Worship KN Pon Laki Rongkang Tui AG Church Youth Pen C N Pon Welcome Speech Introduction Reason Tarak UCF Secretary Pensi Alhi Pachini Pon Lapen Arna Malam Kiwanabang Laki Alhi Kachop Hapon Reverence Dr. Solomon Rong Pipensi Arna Malam Jume Senpen Thanpon Lapen Perang Kiatum Kar Juahut Nange Thandun Ki Kado Kawe pre-Christmas katalon laki Bible along ketok lapu kali sitame Jisu Kristo amahang thek popusi ningarong pen kang hong pen kero karcho lapen ki Christmas laki December 25 arni hanlo lapen ke bangso arni ke kadukawe Christian atumta talon pon popusi pachini pon lapen puthot perang ke pen karju December 25 Christmas celebration ke Bible along ketok domapu karju hut lapu
Reverends Dr. Solomon Rong Pipen Clark Dakpen ke pachini pon ke December 25 Christmas celebration lake Bible along atarik ke tok ang lapu ke kali sitame ha ningkan pharo ke thoma hot pensi bangso pathik pontang lo lasi non piniarnita Christian atumke talon ponlo athima ke pijok abang Jisu Kristo mahang thek tanglo pusi talon ponlo pusi pherang ke thenglo chithan pon lapen pini bangso United Christian Forum Dolamara pre-Christmas celebration mesen pen pachun pon lapen UCF President Kamson rong pi lapen kong chun bang reason tirang pensi ke ching pen ki jut antame mesen pensi chari ponlo lapen kachoro ke pajir pon lake reverence Simon Ingling pensi kachoro pajir pon tang te perang ke thengno kaning jelam arju pon sinang Topiknya tu madam so pre Christmas kita lona putak nali ethe thini thanik tha la pendak nang seton nali ke bang pen person mada non bilingan ingin proxy lo bang so kanang ke thek UCF dalam rapen dak pre Christmas katalon pasi nil tum ningarong parpig lo la penil pan ke bha sticker sa ke pa pota ningarong tangte non ongdung itu Christian ta mekhang tum ongdung tum kachiching idulang je December 25 la ke Christmas la ke celebration ke talon la selabang su ke talon apu thak la ke Bible long pen December 25 la bang su ke tok pen la bang su lu ke tok konas ang desi do Bible lo ke to gawe atarik ke sida lo e theda Christian tum mathara petsi lang swarni ta hai ko research ke klam dang masi inkora pho Christmas arni ke inkora pho December ke Christmas arni log ku katalo December 25 ke bangso ni ke katalon hai labangso konan kan mes nali chini ke la konan kan mes labangso katalon ko la ha oh labangso ke nili ni awe sita ni kan baro thom area hot long kan acha tangkela ili to Indeng ke thom bang phu chingroma mai kidopon nijang Karbi Anglong bothat langso serdehu naklamalong kidu Karbi customary law asa hemalong matujong ni phai kep ani Karbi ronga sara maya to mahinpen chingki chithan bangso jai mekalong Karbi honghari to mahin osong si rong rubalong ki claim kidam nangjima palam thi chithan chimumpon labang so jai megalong jasimet bang so kachingki kachithan pon alam thi lakila puhenlo non kibangji ni phai krihini mati jonga chiklo Karbi hong haria mai ser hong thom lapen longri krihini sarha bmi kepedo pon jelong ko sonsi claim dam nangjima abuthak chingki chithan pon